Je prends la commande, je t'écoute. Bonjour monsieur, vous me prendriez en stage de troisième? Non merci, je fais autre, j'ai pas besoin, je paye pas. Non mais en fait je viens, je travaille une semaine mais vous me payez pas. Tu viens, tu travailles, je paye pas, comme un esclave. Ouais voilà, c'est ça. Mais bienvenue chez toi, t'es embauché. Tu veux, tu commences quand? Maintenant si tu veux, hein. Non, à partir de lundi, c'est bon? C'est bon, c'est très bon, c'est parfait même. Et même si tu veux plus d'une semaine, je te prends toute l'année, hein. Non, c'est juste pour une semaine, merci. Par contre, je préviens, ici, il y a des clients compliqués. Ah bon? Mais comment par exemple? Wesh les sangs alors, bien ou bien? Eh ben, comme ce gros clochard. C'est moi.